Der Hund Spy, der Tisch Meز, der Stuhl چوکۍ، der Garten باغ، der Apfel مڼه، der Baum ونه، der Bruder ورور، der Vater پلار، der Freund ملګری، der Tag ورځ، der Morgen سهار، der Abend ماښام، der Nachmittag ماسپښین، der Himmel اسمان، der Regen باران، der Schnee واوره، der Wind باد، der Sommer اوړی، der Winter